cada vez un poco más. Vean cómo salieron un poquito amarillitos. Pero ahí van todavía, les falta mudar. Que mude muy bien la pluma, el replume, y ya vamos a ver qué tal termina. Ya se los mostraré después, más adelante, amigos. Pues miren, vamos a empezar a bajar las horas de luz. La verdad es que ya me tardé un poco. Vamos a bajar las horas de luz para pues ya entrar de pleno y directo a la muda, amigos. Ya todavía tengo ahí algunas hembritas un poquito alteradas, todavía quieren seguir criando, y si seguimos